Día 2 volando el DJI Neo. Hoy salió a volar a un campo y como puedes ver traté de meterlo entre los árboles y arbustos. Y sí, suena algo arriesgado, pero con el Motion Control todo se vuelve mucho más fácil. Literalmente lo controlas solo con el movimiento de tu mano. Aquí por ejemplo quise pasarlo por debajo de mis pies y fue el momento exacto donde pensé que ya no iba a dejar herencia, pero lo logré. Eso sí, me confié muy rápido y casi me estrello contra un espino. Por suerte el Neo reaccionó increíble cuando frené de emergencia. Ahora, como recomendación, usa la cámara en modo manual, te cambia por completo la perspectiva de la imagen. Dicho esto, yo soy Ángel Crarzola, comenta y comparte este video. Chao, te quiero.